Jesuh Khrih ah duhdawtmi u le nau pawl, Bawipa Pathian in thluasuah lo pe hram seh. Tuihsun ni tiang nunnak, damnak, tikcu caan ṭha in petu Bawipa Pathian hnenah lungawi thu simin a hmin thangṭhat tlang uhsi. RVA Falam Service. August thla ni 5 sun, tlawngkai ni thum sun ih siar dingmi Thuthang ṭha cu Matthai bung 15 cang 21 in 28 a si. A tawinak ka siar ding. Nunau nu in, "A si, Bawipa, na timi cu a dikmi a si. Sikhalsehla bawi pawl ih cabuai ihsin a tlami rawl ṭilfuan cu uico tla in an ei ṭheu ko a sisi," tiah a let. Cutikah Jesuh in, "Minu, na zumnak cu a nasa a si, na duhmi cu tuahsak na si pei," tiah a ti. Culaifangah a fanu cu a rak dam. Tuihsun ih kan siarmi hi Kanaan nunau nu pakhat in a fanu hrangah damnak Jesuh hnenah a ra dil. A zumnak a fek zetmi kha Jesuh in a lawm ih a dilmi thluasuah a fanu khal cu damcahnak a co a si. Himi thuhla hin kan ruah tlang dingmi ih ka duhmi cu a zohthiamtu ih hrangah cun ti a si. A zohthiamtu ih hrangah cun thluasuah timi hi a fate ti a um lo, thluasuah hmuahhmuah a tum thluh. A zohthiamtu, a cohlang thiamtu hrangah cun thluasuah timi hi an sunglawi thluh, an picang thluh. Hi Kanaan nunau nu ih hrangah cabuai hnuai ih a tlami rawl ṭilfuante hman kha ka hrangah a tawk tuk thotho ve, tiah sunloih zet, siaherh zetin Jesuh a dil thotho. Cucu a hrangah, a fanu hrangah thluasuah tumpi a si zet e, thluasuah sunglawi a si ko e timi a zummi te kha Jesuh Khrih in a lawm. Na zumnak a va tum ve, a va nasa ve, a ti. Cuih tlunah a dilmi khal e a co, a ngah. Curuangah kan co ciami thluasuah, kan co dingmi thil ṭha, Pathian ih zaangfahnak pawl hi a zoh kan thiam ahcun, a cohlan le a hmuh dan kan thiam ahcun, thil tumpi lawnglawng, thil sunglawi zet le nasa zet lawnglawng an si. Judah mipi pawl ih an buai ṭheunak cu ziang a si? Jesuh hnen ihsin mangbangza ih hmuh ding le thil maksak lawnglawng an dil rero. Mangbangza a tuah le an thangṭhat, a dang a thar pakhat, a dang thar pakhat in pe bet aw, langter hrih aw, in hmuh bet aw, ti an dil rero. Khai tumpipi, kebai maw, mitcaw maw, ṭong thei lo maw, khavek kha tumpi ah an ruat ih, tenau, Jesuh Khrih an hnen ih a um rero mi kha thluasuah tumpi a si ti kha an hmu nawn lo. Jesuh Khrih a ṭuanmi lawngah an thangṭhat ih, Jesuh Khrih a umpi rero mi kha hnaṭuan tumpi Pathian in kan hrangah a ṭuan rero timi kha an hmu thiam lo. Curuangah a zohthiamtu ih hrangah cun thluasuah tumpi si nain, zohthiam lotu le hmuthiam lotu ih hrangah cun thluasuah tumpi khal hi man nei lo le santlai lo ah a cang ṭheu. A olnak in kan zoh si le, minung pakhat ih Bawipa Pathian ih in sersiam hman hi thluasuah tumpi, laksawng tumpi a si zo. Cumi tlun ih kannih mawi kan duh maw, len kan duh maw, ṭhanso kan duh maw, minthannak maw, sunloihnak le mi ih uarnak, mi ih lomnak kan von hawl bet vivo a si ahcun, khai thluasuah tumpi kan co cia hmu ngah lo kan si pang kei, thei ngah lo kan si pang kei. Hi thil fate par khalah a zohthiamtu ih hrangah cun thil tumpi a si ko ve timi thawn pehpar in Piter ih nunte kha von zoh sal uhsi. Matthai bung 16 sungah Bawipa Jesuh in Piter kha a lawm. Ka lo sim, nang cu lungto na si, hi lungpi parah hin ka kawhhran ka din ding ih thihnak hman in a neh thei dah lo ding, a ti. Cuti ih Jesuh Khrih ih Piter a lomnak, a thangṭhatnak ziang ruangah a si tile, hi thu cu minung hnen ihsin na ngahmi a si lo, vancung ih a um ka Pa in na hnenih a phuanmi a si, a ti. Piter kha Jesuh in a lawm. A hnuai kan van siar sile Piter kha hmatan in a kawk. Nang Satan, ka hnen ihsin tlan aw, ka fehnak lamzin khamtu na si, a ti. Jesuh Khrih in Piter kha hmaton in lomnak tla a pek, hmaton in kawk tla a kawk. Asinain cuih a lomnak le a kawknak hin Piter ih nun a thleng cuang lo. Piter mitthli a tlater lo, a ṭapter lo. Piter mitthli tlatertu le ṭaptertu, Piter ih nuncan hmuahhmuah thlengtu cu khuitawk ah ha si tile, Luka bung 22 cang 60 le 61 sungah khan kan hmu. Piter in Jesuh kha voi thum a el. Cuihsin ar a khuang. Bawipa cu a her ih Piter kha a zohhliah. Jesuh in a ṭong lo. Piter kha a lawm lo, Piter kha a kawk lo. Asinain Jesuh Khrih an kaih zan kha a von mer ih a lu kha a von hoi ih Piter lei hoi in voikhatte a hei zoh. Cumi zoh khatte cun Piter ih a thinlung le a sungmuril tiangin Jesuh Khrih in a hei hmu thluh ih Piter in amah le amah kha le ka Bawipa voi thum tiang ka el zo ti kha a thei cuarco ih ninghang zetin a ṭap. Bawipa Jesuh ih zoh khatte kha minung thinlung le nunnak thleng theitu zoh a si. Bawipa Jesuh ih her khatte a von her ih a von mer awk ih a her awk ih a hei zoh kha Piter mitthli tla ko, lungzur thluahthlo ih ṭap ko in nun a sim thei. Curuangah khai zoh khatte men kha a fate ti ding a si lo, thil tumpi a thleng aw thei. Curuangah hi nunau nu ih zumnak kan van zoh khal sile, sabuai hnuai ih cabuai tang ih rawl ṭilfuante hman kha a sunglawi tuk ko e, a ṭhahnem thotho ko e, ka hrangah a tawk tuk ko e, ti ih a zum theimi kha Bawipa ih lungawinak a si. Bawipa Jesuh Khrih ih a lomnak khal a si. A fanu ih harhdamnak a conak thluasuah tumpi ah a cang sal. Curuangah kannih Khrihfa u le nau, kannih zumtu pawl hin a zohthiamtu, a hmuthiamtu, a theithiamtu Bawipa thluasuah si ringring uh si. Bawipa ih thluasuah in pekmi hi nitin siar cawk loin a tam ih, thangṭhat cawk lo tiangin a tam ih, cumi hi kan luanter ringring pang ke, a tharthar maw kan dil ringring ding, kan co ciami parah hin thil tumpipi, thil sunglawi zetzet hi a um rero ko. A ṭilfuan men khal hi a sunloih thiamtu hrangah cun man nei zet a si ko e. Curuangah kan nunnak ah hin Bawipa ih thluasuah a hawl thiamtu, a hmu thiamtu, a co thiamtu, a thei thiamtu si ringring uh si. A zoh thiamtu hrangah, a co thiamtu hrangah thluasuah tenau ti a um lo. A tum lawnglawng le nasa zet le sunglawi zet lawnglawng a si. Amen.